Tini je Khumulwngo je zonal office o je audition cholimani section 2 ni bobo hai bobo hai ma rwchapkha, tang bwswk ma rwchapkha, hwnkhe lukurokno nini sinimung bai khlaiwi rwchapmung bobono ma rwchapkha, abo kisa saklai rwdi. Puila thangkha hwnkhe no ano mane swngo, aswk hakchalni tam bai phai, amorok swngo, hwnkhe ang bo train bai phai hwnwi sakha, hwnkhe aphuru saboni gan no rwchapnai hinwi swngo. Hwnkhe ang sakha, Manosi ni hinwi, hwnkhe tamo gan hwnkhe Mande Mankho hinwi sao. Hwnkhe ang rwchapwi khwna rwkha abo. Aboni pore hwnkhe ko modern song ma man hinwi sao. Hwnkhe Manik ni tangsa rwchapdi hinwi sao, hwnkhe ang rwchapwi khwna rwkha amo bo, hwnkhe borok khwnathokjak hwnkhe. Aboni pore chini borokni hener mani abo jadu kolija hwnma rok. Aborokno bo ma rwchabo hwnkhe. Do hwnkhe je nwng o audition o ma rwchapmani, prothom tamo rwchapkha abo kisisa rwchap khwnadi. Hwnkhe gan ni mung khe Made Mankho hwnkhe Manosi ni gan. Do kisa rwchapwi. Made mankho nwng muitu ano. Sachwlang boya sibwi mol kiphil phuru, toksa ragini aswk jorao khorang kwtwi bai nuhun phuru, made mankho nwng muitu ano. Hwnkhe second ni tei kaisa. Second ni hwnkhe Manik ni abo. Do. Nwng kok mani cha kheleng hwnmani. Nwng kok mani cha kheleng, bwkha thaino si sigwi kwlangkha, nwng kok mani cha kheleng. Bwkha thaino si sigwi kwlangkha, nwng kok mani cha kheleng. Aswk jora ni ma rwchapbo. Hwnkhe tai tangsa khe? Abo hwnkhe jadu kolija. Do, ambo do. Borok man, chini borok ni hener mani no. Om time nangkukmani do, abono khe. Bisi se thangphano ritile tongkho, o tongnani thani tongkho, o tongnani thani tongkho. O tongnani thani tongkho, na jadu kogya de sile, na jadu kogya de sile. Ani se kwrwi phano tongnani thani tongo. O tangnai tang borok tangwino tongkho, kanai kan borok kanwino tongkho. Wasung le mui godok chanai le chakha. Hwnkhe nini kami hwnkhe? Ani kami hwnkhe Dolai, eko sub division hwnkhe Monu, RD block bo Monu no. Hwnkhe ani kami hwnkhe Soilingta, Krishnakanta Para hwnjago. Bumung hwnkhe? Nilima Debbarma. Umor bwswk wngkha na? 19. Emni nwng bo class o pori tong? College o Longtrai Valley Government Degree College o third semester o taklai no. Nwng tini obo hai audition rwui nwng bobo hai wngjakha, bobo hai titiki no sadi? Ang tini audition rimani hwnkhe belai no khakchangma mankha. Ang bo belai no tongthogwi no phaio. Ani chwrai phangsini no obo. Hwnkhe nwng o bahai khe audition je nwng rwmani twiwi nini nukhung rokni, nini ama babu song rok mane support da khalai? Support khaio, jotono support khaio, kaka kaki tei bo belai khe support khaio ano, ama babu kaham borokni support mama bai ang bo tini o jaga sok paio. Rwchapmung no nwng bwswk jora twi na mane Rwchapmung no hamjak? Belai hamjago, ani chwrai phangsini no rwchapmung no hamjagwi phaimani ang. Nwng tabuk bo hamjago, ulo bo hamjagwi thanai rwchapmung no. Omo swk mane rwchapmung bai gwdaljak ta na? Hwnkhe lukurokno nwng tamo kok kwcharnai tini ni audition ni bisingtwi? Lukurokno kwcharna muchungo. Borok bo tei bo ani slai confidence kwbangma tongo, borok bo mane ani slai tei kaham kaham khe swrwngwi phaimani wngthok, kaham kaham khe khlaimani wngthok. Aswkno. Tini je audition je cholimani tang bwswk ma rwchapkha nwng? Ang tinta gan se rwchabwi. Tinta gan na? Tang tham ta? Hinkhe nini sinimung? Ani sinimung wngkha, ani bumung khe Namas Mohan Tripura. Ani kami hinkhe Dolai Monika, hinkhe ani para khe SK Bartha. Audition o bo rwchapmungno ma rwchapkha do kisisa lukorokno rwchabwi khwna rwgadi. Pass wngnai jat da wngya jat. Da. Nwng le naithok nasigwi tongano, mokol philikyai ang nono. Nwng le naithok nasigwi tongano, mokol philikyai ang nono. Nini mokol bo naithok, nini bukung bo naithok, nini khukchi bo naithok, nini sak bo naithok. Obo ma rwchapkha ta na? Hwnkhe tai tangsa khe muitu da man? Tai tangsani bagwi do, tai tangsa. Je manmani, bobo audition rwkha, je audition rwmani abono rwchapdi ta. Tulung tulung se borok je. Ano bo tulung tulung no sao. Do, tulung tulung phone rwgradi se. Tulung tulung hoku phayano, tulung tulung hoku phayano, tang rwkwi rwkwi khawano, kichili khawi thangano. Tulung tulung hoku phayano, tulung tulung hoku phayano. Nwng tini je audition rwmani, mane tamni bagwi nwng rwna nangkha? Ang da? Ang, mane ang rwchapna phaikha ang. Rwchapna phaio? Rwchapna phaio ang. Mane first rok dangno bahai wngno? Ang uansugo do, ang first to wnglak hinwi uansugo. Ani slai taibo kuchuk kuchuk tongo, rwchap kwrwng rok. Hwnkhe ang, mane ang kisa bwkhao sok tongo, hwnkhe bo rwchapna phaio. Ani khe to ang dance, mane dance khaio ang. Dance khaio na? Dance ni sok tongo ang. Oh. Mane rwchapmung wngkha se kwrwi ta na? Dance hwnkhe mansuk ta na? Dance hwnkhe ang dance khaio hwnkhe. Dance to mane motamuti ang dance bo khaimano. Khe rwchapmani jagao ang aswk mane bwkha phaiya ta. Khe omoni bagwi ang aswk haino mane bwkha je phaimani ang rwi naigana ang hinwi kha. Lukurok khai khe ba nini dol bandhu rok joto baya sa baksa rok tini je audition rwnani phaimani nini mangplik no nugwi nwng nini dol rokno hai khe baya sa baksa rokno nwng tamo kok kwcharnai tini ni audition ni bisingtwi? Borok bo ani hai khe borok bo siro dance singing khai tatongthok mane audition mane gan rok rwchapna hinkhe borok phai rwchapmani ta. Obo hai ta na? Do hambai.